Posachedwa pano tikufuna tikupatsireni zimene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wayankhula ku Mzuzu pa Katoto Roundabout pamene akukonzekera kukakhala nawo pamwambo wa graduation ku Mzuni umene ukuchitika mawa. Tamverani kuti Dr. Lazarus Chakwera, president wa dziko lino, Kwacha. wayankhula chani pa Mzuzu Kwacha. Katoto Roundabout. Kwacha. Ife tonse. Ife tonse. Vakutumbikika dada Harry Mkandawire. Va Catherine Gotani Hara. Na mamembala wonse va National Executive Committee ya MCP, Adada Joseph Chavula, and then Hara District, Mzuni. All right. Benex Mwamlima MP komanso alumwira ali momwe pano waku Chitipa, ma MP onse muli pano, deputy mayor, makansala wonse, akuluakulu nonse bandale, zipani za kupambana pambana, Mganda Chiume, yewo chome. Takondwa ukongwa. Mafumu athu uko zikomo. Apostle Kaira ndinonse atsogoleri azipembedzo zikomo kwambiri. Mbwenu kwafipa. Monire Mose. Her Excellency Vanyagondwe Vaolivane na ine uwo tili wakondwa chomene. Chiuta, Chiuta ni wamkulu abale. Tilibe mwayi wakuti tikhoza kudzitama, koma kutama dzina la Chauta. Chifukwa zimene tikukumana nazo ngati dziko, akadakhala kwina tonse tikadatha tonse. Azimayi muli apa, akuluakulu nonse muli apa, chiyembekezo ndi chikhulupiriro ndi zinthu zimene zikhoza kutipatsa mphamvu kuti mawa tikhaleponso. Kubwera kuno ku Mzuzu ulendo uno, ndifuna kuthokoza, kukuthokozani nonse chifukwa cha mgwirizano wanu wakuti mukhoza kundilandira chotere, koma kuno mutakumana ndi masautso akulu. Popyola zonsezo, tiyang'ane chifundo cha Mulungu ndikuti ngati tili ndi moyo pano, Mulungu ali ndi cholinga ndi moyo wanu ndi moyo wanga. Ndiye ndifuna ndikupempheni okondedwa, tafika kuno kanthawi kochepa, koma pali zinthu zingapo zofunika. Ndikhale ndi azanga ku Mzuni. Koma koposaposa tikhale ndi Inkosi ya Makhosi M'mbelwa the fifth pamwambo waukulu wa mthetho. Ndipo chaka chino tikulandira alendo aku South Africa. Amalawi ndife anthu odziwa kulandira alendo. Amalawi timadziwika ngati anthu amene timachereza bwino alendo. Alendo wonse amene akafika ndi King Zwelithini, tiyeni tiwapatse ulemu, tiyeni tiwaonetse Umalawi, tiyeni tiwaonetse chikondi chimene timachitira aliyense mlendo akafika pa khomo. Tiyeni tionetse kuti kwathu kuno sitisankhana mitundu, timakondana tonse, timasapotana tonse, timakhala limodzi pamaliro ngakhale pa chisangalalo. Tiyeni tionetse anzathu kuti kwathu kuno ife ngati Amalawi ndife Amalawi wodziwika kuti wina sangakufanane nafe ayi. Ndipo ndifuna ndikudandaulireni kuti zambiri zimene sizinathe kuchitika chifukwa tu dziko la Malawi mavuto sanathe ayi. Nkhani ya zachuma panopa zangoyamba kumakhazikika nkuona kuti zaoneka tsapano mtunda wake kuti zikhala bwanji. Koma nkhani ya zachuma ni nkhani yotsamira mzati wakuti udawola kale. Sitikadakhoza kupitilira popanda kukonza zimenezi. Ndipo nkhani ya zachuma njakuti pamene tili kukonzapa tonse tikhale limodzi, chifukwa zina zikayamba nkuima si china ndi nkhani ya zachuma ndi cash flow. Koma mmene zili kukonzekeramo, mmene alimi akhoza kusimba labwino, angakhale mvula yativuta chaka chino, koma nkuona kuti wafodya wapindulako, nkuona kuti wena wapindulako, tingoyamika kumwamba chifukwa Southern Africa yonse yavutika chifukwa chakuti mvula yazuza. Koma tiyamike pa zimene zatheka, tilimbikitse ulimi wa mthirira, tilimbikitse chibale ndi aliyense. Zina zimene zikuchitika pano zakuti sizinachitikepo zaka zankhaninkhani nchifukwa chakuti tili limodzi pa ubale wabwino ndi mayiko amene atizungulira. Zimenecho tisachiyese chinthu chotchipa ayi, ni zinthu zofunikira. Kukhala bwino ndi mneba wako nkwabwino, wosayambana, wosafunirana zoyipa ayi. Anthu akati talembani anthu akhale pamtukula pakhomo, wosangolembana pachibale panu pokha ayi, aliyense akhalepo. Anthu akanena kuti mukhoza kupeza ngongole ku NEEF, osangopereka kwa anzanu amene mumawadziwa chabe, muperekenso ngakhale kwa iwo amene simuwadziwa, si wachipani chanu, koma na Amalawi athandizikenso. Tikanena kuti tiyeni tizichitira limodzi, tiyeni tiyendere limodzi, osamati ayi popeza ndinuyo, ayi ine siyenda nanu, mutsala nokha. Tiyeni tipite potsatira masomphenya a Malawi wotukuka, wodzidalira, komanso Malawi woti akhoza kunyadilika. Chifukwa okondedwa, tikapanda kudzipereka nsembe, tikangofuna zalero, ndiye kuti vana vathu na adzukulu vathu asowa chokhala nacho mawa. Pafunika tidzipereke, tigwire ntchito molimbika, komanso tionetse umodzi ndi kuti dziko lathu likhale li dziko lodzidalira, dziko lotukuka, dziko limene anthu akhoza kumanyadira kuti ine kukhala Mmalawi nchinthu chonyadirika. Chiuta mtumbikeni mose yeo chomene yeo yeo. Pameneponso tu ndi pamapeto pakuyankhula ndithu mtsogoleri wa dziko lino, kuyankhulatu ku khwimbi la anthuto limenetu linafika paKatoto Roundabout kutito limulandire pamenetu wafika ku chigawo chakumpoto kutito agwire ntchito zosiyanasiyana za boma. Tikukambatu kupita nawo, kukakhala nawo makamaka ku graduation ya ophunzira amenewa a sukulu ya ukachenjede ya Mzuni, komanso tu akakhale nawo pamwambo uja waukulu wa ngoni akumzimba, Umthetho. Pakadali pano chimenetu chikuchitika nchakuti mtsogoleri wa dziko lino watsikatu pa galimoto ya mpatadenga ija, ndipotu akuyenda pang'ono-pang'ono kupereka moni kwa mafumu, kuthokoza kuti munabwera kudzati kudzandilandira ndithu. Pamenetu ndithu tikunena kuti akhala akugwira ntchito zosiyanasiyana mchigawo chino chakumpoto, ndipotu ndimafotokoza kuti kunafika anthu osiyanasiyana, anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana kuti amulandiretu mtsogoleri wa dziko lino pamenetu wafika kuno ku Mzuzu, mu msumba wa Mzuzu. Tsopano kungofotokozapo zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko lino, anayankhulapo za umodzi. Amayankhulatu kuti ngati dziko tikuyeneratu kugwira ntchito limodzi, posaonatu kuti kodi ndachipani chanji, nda mtundu wanji, koma tigwire ntchito ngati amodzi. Pamenetu amanena kuti zambiri, zitukuko zambiri zikuyambanso kuchita bwino, pamene zikukhala ngati ndalama ndithu mdziko muno zayamba kufika, chifukwa tukambatu za fodya imenetu imatipezetsa ndalama zija zakunja. Chaka chino ngakhale vula inavuta, komabe wachita bwino, mbewu zosiyanasiyana zachitanso bwino. Nde akukamba kuti ndalama zimene zikufika, komanso pamene ntchito zakhala ngati amene ankatithandiza kumabwera chonchi, zinthu zayamba kutheka. Ndi amanena kuti izito zimafunika kuti tigwirane manja ngati dziko kuti zipitirire kutheka, koma kuti tidziti yayi, sachipani changa, yayi, sa mtundu wanga, ndikuti to ngati dziko sitingapite patsogolo, chifukwa tonse ndife Amalawi. Nde anadzayankhulaponso zoti pamene tikukhale kuno ku chigawo chakumpoto kukufika alendo osiyanasiyana kuchokera ku dziko lija la South Africa ndi maiko ena, talandiretu muja amene timachitira ngati Amalawi. Ndife anthu ofunda mitima. Nde kukhale kukubweratu anthu aku South Africa amenetu afike kumeneku kwa kumthetho ku Hola Mountain, kumenetu kuli mwambo waukulu wa ngoni. Tikukamba pano zinthu zokonzekera mwambo umenewu zili mkati, ndipo Lachinayi lino kukhale makonferensi ndithu, azibambo kukumana paokha, azimayi kukumana paokha, achinyamata kukumana paokha, ndipo akhala akukambirana nkhani zosiyanasiyana zimenetu amakazitula ati kwa mafumu. Zimenezi mafumu akambirana nkumuuza mtsogoleri wa dziko lino kutito pali nkhani izi ndi izi, anthu akuyankhulapo motere, tithandize motani? Amakambatu nkhani monga zachilengedwe, kuti inu kuno kunali nkhalango yayikulu kuno ku Southern Africa, kumwera kwa Africa, pano inatha nkhalango ya Vipya, tichite motani kuti nkhalango imeneyi ibwerere mchimake? Ndi nkhani zina zimene amakambirana kumeneku kumthetho, kuti chilengedwe tingachibweze motani. Amayenda abambo, galimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino zikuyenda pang'ono-pang'ono kulunjikatu ku Mzuzu State Lodge, kumenetu ndithu ndi nyumba ya mtsogoleri wa dziko lino, kumenetu ndithu anthunso ndithu akulondolabe ndithu kufunitsitsa kuti amuonetsetse mtsogoleri wa dziko lino, pamene galimoto zikuyenda pang'ono-pang'ono kufumukapo pamalo panotu pamene tikunena kuti panafika khwimbi la anthu, anthu mazana mazana kuchokera m'madera osiyanasiyana kuno ku Mzuzu anafika pano. Tilito ndi madera monga Zolozolo, Ching'ambo, Chiwavi, Mchengautuwa, Kugesha, onse anali pano kumulandira mtsogoleri wa dziko lino, kuphatikizapo tu achipembedzo. Tionapo marasta, Tionapo azathu achisilamu, tionapo azathu achipente, onse anali pano ndithu kumulandira mtsogoleri wa dziko lino limodzi ndi akuluakulu achipani chimenechi cha Malawi Congress kuno ku chigawo chakumpoto. Nde kufika naso pamenepo, bwanji ndikuperekeni kwa anzathu ku Kwacha komanso ku Chichiri Broadcasting House kutito apitirize kukupatsirani zotsatira. Ine dzina ndi Chisomo Manda, pamalo mwa zanga onse amenetu tinagwira ntchito kuno ku Katoto ku Mzuzu, ndingotito ndikufunireni usiku wopambana. Ndathokoza kwambiri.